जों Tini oro sini Takarjala bazar yakwa Takarjala hatiwo जों Tini oro Tipra Motha YTF TWF ningai kaisa protest rally tamni hinba haching sini borom ganang MLA saiklanka thangnai koyekdin regei yakwa miani salo koyekjana BJP rok sini West Takarjala BC wo yakwa panchayat borok aro illegally borok aro occupy khainai mani bagai tai je a jagao sini bukhuk song takhuk song borok a jagao kaisa insurance khaitini thangtinibo hamung sinia kok kepek sawai ekdom kok sitra sawai sini bri rongno borok yak sokka taisra rongno koekjana borok kubuk manai tei tongo a thangtinibo boroni police protection tei tongo BCO phainani hangke ningtamni bai police protection tubi phainani nang abo tabuk sini naharmu aboni yagulo se borok gbangma sini borok rongno prai 16-17 janani mungai borok case mani o case no tei Tini oro sini Takarjala amchayo sini joto hanjana hamjangnai bobagrani netrite sini MLA netrite जों Tini o jaga phayei ei je o bor case manno जों kuno dinokhan goshinai mania haike boskango जों choba kotor ongkhornai tei jara Tipra Motha YTF TWF Hwnui haino siring achugui tonglak ereng marjna berjang mano tei haike oboni poriman belanya hamyangnai norok jotno saimano sini social media ni bisingtei जों 2023 ni chongbari paimani yagulobo sinaro kaisa violence ingya Tini a violence tumna nai tongka haina haisabo sei sini BJP sarkar borok जों obon saimano totally jumlabaji norok oro tamuno proof khane nai Takarjala amchayo je jagao 34,717 voter besing payo jagao oro khoroksa ali salani sikaliya nogo khoroksa BJP sikrika a khoroksa khorone Tini o jaga o area santras khainai tumani जों abon nugoi tong aboni bai जों kokhno tolerate khaglak norok judino o mane o porimano norok bathana thaike जों bahai siring achugui thanglak joba nanglainai boskangni bagai जों ready tongo joba sabo bisik joba kaplai khaimangko abo जों phulugoi nai Tipra Motha YTF TWF bisingchei जों haini siring achug tonglak